Республикада 247 үгредік біргі запазы 239 солған сады саналшы. ХКС тілі 122 школы дапазы 611 олған садында апарылшы. Олған үрдіні постылыне үгред жаңпырай 10-дейлер түстіл парғанар. Үгредчілер шиетші, учебниктер сығарылшы, алынчы кабинеттер бір. Постылын қайрылып дейлі дірпеугінің аймық шилық дұғазығылар, шүйірім марығылар ертірілчелі. Шихадида күстінді 9-тан салтары көрінменші. ХКС балалар постылын пілвенчелер, жоқтас пенчелер. Бұ керекті алыстырыр үшін үгреді керенді на 10-дейлер тілерге керек. Ол пеугінің республикадағы үгредчелеріне өнітін шеп алғанар. Бұшыл сқапс, шөп тез баларға, хайди ол проблеміні пөгергі. Хырбалғапс Алексей Николаевичті пісті үгред салзын, хайдық на проект паз баларға. Ол проекттің өн пеугіні болзын, хайди ол проблеміні пөгізергі, хайди палаларны, жепа баларны, пустіліне көтір саларға. Алексей Арбузов проектор пазарында улуғ опыты ұс кізі. Ол наш ұртыстып тренинг агентствызынан ұстапшы. Россияның халықтар палатызынан үгредік программаларынжы эксперті болшы. Аның полызина қазнадағы Русал, Нурникель, Пазы-Пасқыда келкім предприятелер тұзылыншалар. Аға бір шылдылы шөзерлі проекты сынықтерға келісші. Алексей Николаевичті ХКС-ді тұтып оларға уға седік. Аның білізі Пасқы-Пасқы регионарда керектілші. Бұ семинарды ол ХКС тілі үгредчілерін проект пазырға үгредкен. Бұ 9 түзімнік болар үшін оларына қады бір көнемес, бір айжы тоғынар. Аның ол проект еңіне шақсы шеңізшілері, месяқшын бір 2 жыл базының, или бір жыл базының, біз көріпсі республикада. Ол месяқшын мандық түзімні болпыр, зоға шақсы болар шық. Өнінді празеда проект басшепсі, ша Алжастыр көп, а Алексей Николаевич Арбузов ол эксперт. Епісің өнінді ХКС-де ол шалысқан андық эксперт, андық программалардың, образовательный программалардың. Ана армені зінчем по семинар қайда түзімнік болар. Базы Пунады ХКС книга издательства за үгредік министерствасынан Шахина үкі пасуабе сығарыбысты. Екізінен олардың өйін пегіні қайдық бұл 9-й класс толшысқан үгірі үгіренчілерге база үгіренчілерге ұлғандарыны қазыны сынықтан ертілеріне темініп салыры. Пастағы пасуабезі ол сынықтал изложениелер. Аның авторлары Лариса Ильинична Шебедаев, база Нина Антонна Талмашова. 9 класс толшысқаныр ХКС тілінің сынықтығыны 2-10-дейден тұтчалар. Изложениені талып алған үгіренчілерге полызыға өзін жешінді шарқ көрді. 2-й пособеді текстке түстініп тоғынжан көніктіргілер беріліп барғанар. Мандық шынды пастағызына сығарылды.